Mae credyd cynhwysol yn sicrhau bod hawlwyr yn well eu byd yn gweithio ac yn darparu gweithlu mwy hyblyg i gyflogwyr. Mae rai hawlwyr yn dibynnu ar eu hamgylchiadau yn gymwys i gael lwfans gwaith, sef swm y gallant ei ennill cyn yr effeithir ar eu credyd cynhwysol. Po fwyaf y mae hawlydd yn ei ennill, po uchaf fydd y cyfanswm eu hincwm. Pan fyddant yn ennill swm penodol trwy waith, bydd eu credyd cynhwysol yn dod i ben. Byddwn yn dweud wrth hawlwyr pan fydd hyn yn digwydd. Mae'r tapwr y credyd cynhwysol yn rhoi'r cyfle i'ch cyflogeuon i gymryd shiftiau ychwanegol drwy sicrhau y byddant yn well eu byd mewn gwaith. Mae'r gyfradd tapwr enillion credyd cynhwysol ar hyn o bryd yn 55%. Mae hyn yn golygu bod credyd cynhwysol yn cael ei ostwng 55 ceiniog am bob punt a enillir dros unrhyw lwfans gwaith cymwys. Gwiriwch gyf.uk am y gyfradd tapwr y credyd cynhwysol diweddara. Gall cyfrifianellau budaliadau dangos sut y gall gweithwyr fod yn well eu byd yn gweithio mwy o oriau. Os yw'ch gweithiwr yn talu am ofal plant, tra'i bod yn mynd i'r gwaith, gall credyd cynhwysol dalu rhai o'r costau gofal plant. Gall hawlwyr gael hyd at 85% o gostau gofal plant wedi'u talu yn ôl iddynt. I ddarganfod mwy am credyd cynhwysol, ewch i gyf.uk a theipiwch credyd cynhwysol a chyflogwyr i mewn i'r blwch chwilio.